Gist, my dear people, e don shele again o. As in, this one no be small thing o. Na yam pepper soup scatter scatter. As Sophia Momodu and her people promise, as in threaten to scatter Chioma's marriage with whatever it takes them to do, say they are going to do it, even if na to go juju, dem ready to scatter this marriage o. Since their favorite could not have Davido, that means Chioma no go have Davido. Say she married to Davido na temporary, say it can never be permanent because they will go to extra mile to make sure say dem scatter this marriage. My dear people, me I never see this kind by force marriage o. Man don choose the one wey him want, dem say na lie o, he must go back to their favorite. Their favorite talk say if no be her, Davido can never get another person. Say e no go everly get rest of mind in that marriage until dem scatter that marriage. Dem finally come to him o. My dear people, una don see this kind of thing before? Which kind wahala be this one now? Shey na only Davido dey this world? After all, their favorite talk say e no need Davido's name to move on. E no need his name to prosper. E no even want anything that, as in, has to do with him. Say he's a dwarf, you know, he's a 1 minute man. Him thing too short. This one, that one. Well, but then dem no let am make e drink water drop cup now. E don go marry the one wey be say e accepted him the way it is. As in talk say he's short, him be 1 minute man, this one, that one, and dem no still comot body for this man body. Wetin happen? Ogenede. Ogenede, all those Dubai, you know, France, wey e dey travel go every now and then. Una wan tell me say e no see another person for there, or all this while another person never enter her honey pot? My dear, move on, because marriage is not by force. My dear people, this comes after when Sophia Momodu posted this particular video where she used and dey, you know, drag Davido, where she talk say it took a village and blah blah blah. May God no dey play with his own. I don't know what she's trying to, like, as in, I don't know what she's insinuating. Now she send this particular person, you are seeing now, see the name boldly written there o. The person talk say, "I must knack Davido this year." Say she must knack Davido this year. Holy Ghost fire. Fire you, fire person wey send you, fire all those evil spirit wey dey your body. You wan knack Davido, you be carpenter? Like, how many inches nail are you going to use in knacking him? Because we no understand. You wan knack am unto say e be Nicodemus, abi wetin? Abi unto say maybe him wife no dey gree make e knack her, abi him wife no dey service the husband well, abi e no dey give him, you know, the innuendos to his satisfaction? Is that what you are telling me? Because una wan start now o. Every blessed day una go come up with one thing or the other just to bring this guy down or to trigger the wife to pack out of the husband's house, or to even see if she can stoop so low to come online, come dey cry every three three market days like una madam. Person wey don marry, wey be say we don see wedding pictures, everything is online. No be say dem say even the blind can see that these two are legally married. Like, e wan knack am unto wetin? That is what I'm asking, because I don't understand. When your madam don drag am finish, that one give am ignore button. E come send you, you carry your two left leg, carry come outside, come dey say you wan knack Davido. Holy Ghost fire, fire you, fire person wey send you. Fire that your hand wey you take type this dust, because una wan start again. Na every beginning of the year, una dey always look for what to take bring Davido down or trigger the wife to come outside and say her mind. But una don, you know, failed woefully, because baby girl no dey talk anyhow. She only speaks when it is necessary, not like some other people wey be say every three three market days. As in people, person wey be say she's very easy to predict, you know. Baby girl is not like that. So if una like, make una plan am. If una no like, make una comot body, because una don fail o, even before una plan am o, just like the way wey Anita Brown and co failed last year. E wan knack person husband, you know. If Davido now come outside, take legal action, dem go say no, e dey be king, he's too childish, he's too that. Now wey this person now is trying to, like, scatter his marriage, like say the wife is not understanding, bring that in between the husband and the wife. Wan knack am because e be knackademus, e be carpenter. Wan use how many inches nail knack am. Party, make enter you, enter you reach your house, because Davido's fans, dem no dey use eyes or even ear hear am say person, as in somebody somewhere is trying to scatter this beautiful marriage wey be say it was created from heaven. So my dear people, na so the matter be o. Subscribe, share, thumbs up, leave a comment after watching, and see you all in my next video. Bye bye.